moi c'est Lio, et puis voilà. Антуан де Сент-Экзюпери – это замечательный человек, одна из самых значимых фигур XX века. Да и не только. Я уверена, что он будет жить и дальше, потому что он прикоснулся к вечным ценностям, поэтичным, мягким, высокодуховным и оригинальным языком. В нашей стране о нем узнали в конце 50-х и в 60-х годах. Это был кумир молодежи, не только советской, но и всей молодежи Земли. Он сказал такие истины, которые никто до него не говорил, и сказал в поэтичной, чрезвычайно привлекательной, красивой форме. Это был сокол, это был летчик, это был человек, который одним из первых не только увидел планету с высоты как единое целое, еще до Гагарина. Гагарин выше взлетел, но как мыслитель, как философ, мысль о том, что Земля наша очень маленькая, первым сказал Экзюпери. Это был летчик-воин, это был летчик-почтарь, почтовый голубь, можно сказать. И это был голубь мира. Он как летчик, как летающее существо, облетел планету с ветвью мира, с оливковой ветвью в клюве, можно так сказать. Потому что он воевал, и он понимал, что такое война, и он одним из первых сказал, что война – это не героизм, это преступление, это болезнь. Он обозначил чрезвычайно важные ценности, важные для всех. Что такое любовь, что такое дружба, что такое земля, что такое ответственность человека за свою планету. Именно он сказал, что каждый, живущий на земле, ответственен за всю землю. Он оставил чрезвычайно яркий след по себе во всех сердцах. И это человек, который формирует мировоззрение, позитивное мировоззрение, основываясь на христианских истинах, основываясь на вечных религиозных истинах, вечных для всех людей. Но он сказал это мягким, лирическим, очень оригинальным, поэтичным языком. Слава ему! Nous en étions au 8e jour de ma panne dans le désert, et j'avais écouté l'histoire du marchand en buvant la dernière goutte de ma prévision de « Ah !» dis-je au petit prince, « Ils sont bien jolis, des souvenirs, mais je n'ai pas encore réparé mon avion. Je n'ai plus rien à boire, et je serais heureux. Moi aussi, si je pouvais marcher tout doucement vers une fontaine. Mon ami le renard, me dit-il, mon petit bonhomme, il ne s'agit plus du renard. Pourquoi? Parce qu'on va mourir de soif. Il ne comprit pas mon raisonnement. Il me répondit. C'est bien d'avoir eu un ami, mais si l'on va mourir. Moi, je suis bien content d'avoir eu un ami renard. Il ne mesure pas le danger, me dis-je. Il n'a jamais ni faim, ni soif. Un peu de soleil lui suffit. Mais il me regarda et répondit à ma pensée. J'ai soif aussi. Cherchons un puits. J'eus un geste de lassitude. Il est absurde de chercher un puits, au hasard, dans l'immensité du désert. Cependant, nous nous mîmes en marche. Quand nous eûmes marché des heures en silence, la nuit tomba, et les étoiles commencèrent à les éclairer. Je les apercevais comme dans un rêve, ayant un peu de fièvre à cause de ma soif. Les mots du petit prince dansaient dans ma mémoire. « Tu as donc soif aussi ?» lui demandai-je. Mais il ne répondit pas à ma question. Il me dit simplement « L'eau,
peut aussi être bon pour le cœur. Je ne compris pas sa réponse, mais je me tus. Je savais bien qu'il ne fallait pas l'interroger. Il était fatigué. Il s'assit. Je m'assis auprès de lui. Et, après un silence, il dit encore: les étoiles sont belles à cause d'une fleur que l'on ne voit pas. Je répondis: bien sûr. Et je regardais, sans parler, les plis du sable sous la lune. Le désert est beau, ajouta-t-il. Et c'était vrai. J'ai toujours aimé le désert. On s'assoit sur une dune de sable. On ne voit rien. On n'entend rien. Et cependant, quelque chose rayonne en silence. Ce qui embellit le désert, dit le petit prince, c'est qu'il cache un puits quelque part. Je fus surpris de comprendre soudain ce mystérieux rayonnement du sable. Lorsque j'étais petit garçon, j'habitais une maison ancienne et la légende racontait qu'un trésor y était enfoui. Bien sûr, jamais personne n'a su le découvrir, ni même ne l'a cherché. Mais il enchantait toute cette maison. Ma maison cachait un secret au fond de son cœur. Oui, dis-je au petit prince, qu'il s'agisse de la maison, des étoiles ou du désert, ce qui fait leur beauté est invisible. Je suis content, dit-il, que tu sois d'accord avec mon renard. Quand le petit prince s'endormait, je l'ai pris dans mes bras et me remis en route. J'étais émue. Il me semblait porter un trésor fragile. Il me semblait même qu'il n'y ait eu rien de plus fragile sur la terre. Je regardais à la lumière de la lune ses fronts pâles, ses yeux clos, ses mèches de cheveux qui tremblaient au vent. Et je me disais, ce que je vois là n'est qu'une écorce. Le plus important est invisible. Comme ses lèvres entrouvertes et bouchées, un demi-sourire, je me disais encore: ce qui m'aimait si fort de ce petit prince endormi, c'est sa fidélité pour une fleur. C'est l'image d'une rose qui rayonne en lui comme la flamme d'une lampe, même quand il dort. Et je le devinais plus fragile encore. Il faut bien protéger les lampes. Un coup de vent peut les éteindre. Et marchant ainsi, je découvris les pluies au lever du jour. Les hommes, dit le petit prince, ils s'enfoncent dans leur habit, mais ils ne savent plus ce qu'ils cherchent. Alors il s'agit de tomber en vent, et il le jeta. Ce n'est pas la peine. Les puits que nous avions atteints ne ressemblaient pas aux autres puits sahariens. Les puits sahariens sont de simples trous creusés dans le sable. Celui-là ressemblait à un puits de village, mais il n'y avait là aucun village et je croyais rêver. C'est étrange, dis-je au petit prince. Tout est prêt, la poulie, le sort et la corde. Il rit, touche la corde, joue la poulie. Et la poulie gémit comme gémit une vieille jourette quand le vent a longtemps dormi. Tu entends, dit le petit prince, nous réveillons ce puits et il chante. Je ne voulais pas qu'il fît un effort. Laisse-moi faire, lui dis-je, c'est trop lourd pour toi. Lentement, je hissai l'assaut jusqu'à la margelle. Je l'ai installé bien d'aplomb. Dans mes oreilles durait le chant de la poulie et dans l'eau qui tremblait encore, je voyais trembler le soleil. J'ai soif de cette eau-là, dit le petit prince. Donne-moi à boire. Et je compris ce qu'il avait cherché. Je soulevai le seau jusqu'à ses lèvres. Il but, les yeux fermés. C'était doux comme une fête. Elle était née de la marche sous les étoiles, du chant de la poulie, de l'effort de mes bras. Elle était bonne pour cœur, comme un cadeau. Lorsque j'étais petit garçon, la lumière de l'arbre de Noël, la musique de la messe de minuit, la douceur des sourires faisaient ainsi tout le rayonnement du cadeau de Noël que je recevais. Les hommes de chez toi, dit le petit prince, cultivent 5000 roses dans le même jardin, et ils n'y trouvent pas ce qu'ils cherchent. Ils ne le trouvent pas, répondis-je. Et cependant, ce qu'ils cherchent pourrait être trouvé dans une seule rose et un peu d'eau.
Et le petit prince ajouta, mais les yeux sont aveugles, il faut chercher avec le cœur. J'avais bu, je respirais bien. Le sable, à l'heure du jour, et couleur de miel, était heureux aussi de cette couleur de miel. Pourquoi fallait-il que j'eusse de la peine? Il faut que tu tiennes ta promesse, me dit doucement le petit prince, que de neveu c'était aussi après de moi. Quelle promesse? Tu sais, une muselière pour mon menton. Je suis responsable de cette fleur. J'ai sorti de ma poche mes ébauches de dessin. Le petit prince les aperçut et dit rien. Des baobabs, ils ressemblaient un peu à des choux. Oh, moi qui étais si fleur de baobab. Ton renard, ses oreilles, ressemblaient un peu à des cornes. Et ils sont trop longs, et ils rit encore. Tu as juste, petit bonhomme, je ne sais rien dessiner que le bois fermé et le bois ouvert. Oh, c'est héréditaire, les enfants savent. Je croyais donc mes muselière. Et j'ai le cœur serré et le lui de non. Tu as des projets que j'ignore. Mais il ne répondit pas. Il me dit, tu sais, ma chute sur la terre, ça sera demain l'anniversaire. Puis après un silence, il dit encore, et tu tombé tout près d'ici. Et il rougit. Et de nouveau, sans comprendre pourquoi, j'éprouvais un chagrin bizarre. Cependant, une question me vint. Alors, ce n'est pas par hasard que le matin où je t'ai connu, il y a 8 jours, tu te promenais comme ça, tout seul, à 1000 milles de toutes les régions habitées. Tu retournais vers le point de ta chute. Le petit prince rougit encore, et je jetai en hésitant. À cause peut-être de l'anniversaire? Le petit prince rougit de nouveau. Il ne répondait jamais aux questions, mais quand on rougit, ça signifie oui, n'est-ce pas? Ah, lui dis-je, j'ai peur. Mais il me répondit, tu dois maintenant travailler. Tu dois repartir vers ta machine. Je t'attends ici. Reviens demain soir. Mais je n'étais pas rassurée. Je me souvenais du renard. On risque de pleurer un peu si l'on se laissait apprivoiser. Дети должны быть очень снисходительны к взрослым. Любить – это не значит смотреть друг на друга. Любить – значит вместе смотреть в одном направлении. Если дашь волю баобабам, беды не миновать. Есть такое твердое правило. Встал поутру, умылся, привел себя в порядок и сразу же приведи в порядок свою планету. Вода бывает нужна и сердцу.